Wahai pemerintah, jangan hanya jadikan kami jembatan menuju kekuasaan. Kami bukan sekedar alat politik. Kami manusia yang ingin diperlakukan layaknya manusia. Kami percaya engkau berdusta. Kami kecewa hingga kami bersuara. Jika tak bisa tepati, maka janganlah engkau berjanji. Hati kami kau sakiti. Ingat, rakyat bukan komoditas politik. Selama masih ada ratap tangisan rakyat jelata, itu artinya suara perlawanan akan tetap menggelora.